Ытыктабыллаах быыбардааччылар, онус түһүмэҕи саҕалыыбыт. Салгыы эмиэ бу публичнай былаас ситимигэр нэһилиэк хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ салгыы бэйэм санаабын тиэрдэбин. Сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэҥҥэ депутат буоллахха, нэһилиэк боппуруоһун олох күүскэ туруорсуохтаахпыт. Биһиги сахалар омук быһыытынан былаастар халайыыларынан да диэххэ наада, модьуйууларынан наар сүөһү, сылгы, таба ахсаана элбэх буолуохтаах диэн ол онно үлэлээн кэллибит. Бэйэбит ахсааммытыгар олох хаһан даҕаны куойабытын, маҥкыбытын оҥустарбакка, нэһилиэктэргэ бачча киһи баар буолуохтаах, улуустарга бачча саха баар буолуохтаах, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн сахалар бачча буолуохтаахпыт диэҥҥэ сыл-сорук турунан былааннаан үлэлээбиппит оччоттон баччаа дылы суох. Онон ити боппуруоска күүскэ үлэлиир наадаттан нэһилиэк туһунан сокуон хайаан да ылыллыахтаах. Ол сокуоҥҥа туох баар буолуохтааҕый диэҥҥэ бастатан туран нэһилиэнньэ ахсааныгар. Мин уопсайынан бу боппуруостарынан саҥа дьарыктанар буолбатахпын, эмиэ маннык үлэни суруйа сылдьыбытым. Ол онно нэһилиэк бэйэтэ социальнай паспордаах буолуохтаах, нэһилиэк сокуонугар олоҕуран, онно бастатан туран туохтар баар буолуохтаахтарый диэҥҥэ, отон нэһилиэнньэ ахсаанын бастакытынан киллэрбит. Нэһилиэнньэ ахсаана хайдах хонтуруолланыахтааҕый диэҥҥэ сокуоннай хаастарын ситэн олор доп-доруобай дьоннор ыал буолбакка үйэлэрин моҥооһуннара, олохторун оннук олорон ааһыылара бар түбэлтэ. Онон нэһилиэк аайы дьон ыал буолуутугар олохторун тэриниилэригэр күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онно сирдиир сокуон баар буолуохтаах. Нэһилиэк туһунан сокуон. Ол суох. Россияҕа туох сокуон таххар даҕаны ону барытын үтүктэн иһэбит. Билигин ити хатылааһын курдук буолар гынан баран дэриэбинэ чэрчитигэр киллэрэн бараннар уруккаттан быһа туттан олорбут уубутун ойуурбутун биһиэхэ бас биллэрбэттэр. Ол туохха сытар дэҥҥэ буола бу Российская Конституция 72 ыстатыйата сурулла сылдьар. Сир баайа, уу, ойуур бу субъектар кыттыгас баайдара дии. Онон биһиги ити боппуруостарга биһиги диэн республиканы этэбин, олох үлэлээбэппит, үлэлээбэккэ олоробут. Ону бу ааспыт алтыс ыҥырыылаах Ил Түмэн эмиэ үлэлээбэтэ ити боппуруоска. 70 депутаттан 47-тин илдьэ олорон үлэлээбэтэ. Ол иһин мин быһаччы этэбин, биир ньыгыл Россияны, Единая Россияны курдат былаас эрэттэ диэн киниттэн турбут кандидаттары куоластаабакка, атын партиялар күүскэ киирэллэрин курдук, бу биһиги сиэрдээх Россияттан турбут кандидаттар ону ситиһиигэ бардыбыт, киирдэхпитинэ биһи бу вопроска улуус сокуона таххарыгар, нэһилиэк сокуона таххарыгар уонна ол олохтоох омуктарга сахаларга уонна хотугу омуктарга чуолкай ыйынньык буоларын курдук, көрдөбүл буоларын курдук бу сокуоҥҥа үлэлиэхтээхпит. Онон түмүктүүрбэр этэбин, бу түһүмэҕи түмүктүүргэ Конституцияҕа сөп түбэһиннэрэн уонна бу Россия Конституцията 72 статьята баайы үллэстэргэ мэктиэлиирин быһыытынан биһиги урукку курдук нэһилиэктэр границаларын төннөрүөхтээхпит, улуустар границаларын билиниэхтээхпит уонна онно олоҕуран улуустарга даҕаны, нэһилиэктэргэ даҕаны баай олох сир баайыттан саҕалаан ууга, ойуурга тиийэ бас билиигэ баар буолуохтаах. Газ холобур ситимэ хас улуус аайы, хас нэһилиэк аайы тиийбэтэ, ойууру туттабыт, мас кэрдэн уот оттобут, тутуу тутабыт, онно тоҕо кыттыгас баайа суох буолуохтаахпытый? Ууга бу Элиэнэ эбэттэн саҕалаан атын өрүстэргэ Бүлүүгэ, Аммаҕа, Алдаҥҥа, Индигииргэ тоҕо биһи баайа суох буолуохтаахпытый? Бу улуус баайа, нэһилиэк баайа диэн баай баар буолуохтаах. Онон мин государственнай былааһы түһэрэн этэр буолбатахпын. Ил Дархан даҕаны, Ил Түмэн даҕаны манна олох үлэни ыыппакка Российскай Федерацияны кытта бас билиигэ кыттыгас бас билиигэ үлэни үлэлээбэккэ олороллор. Онон биһиги атын субъектарга тэннээтэххэ Башкортостаҥҥа, Татарстаҥҥа тэннээтэхпинэ олох үлэни ыыппакка олоробут уонна туга да суох хаалар балаһыанньаҕа киирдибит. Онон сэттис ыҥырыылаах Ил Түмэҥҥэ депутат буоллахха итини быһаччы туруорсуом диэн уонна урут депутаттыы сылдьан туруорсубутун бу мин үлэбэр киирэ сылдьар. Ити боппуруостар хайаан да баар буолуохтаахтар диэн. Онон депутат Гражданинтан уратыта диэн кини законодательнай инициативалаах, гражданин көннөрү киһи ылла даҕаны государственнай былаастарга инициатива оҥорон киирбэт. Онон талыллар түбэлтэлэр бу вопростарга үһүс түһүмэххэ үһүс созывка үлэлээбитим курдук бу вопростары күүскэ туруорсуом диэн эһиэхэ быыбардааччыларга быһаччы тиэрдэбин.